yang sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Mudah-mudahan segala apa yang kita laksanakan ini menjadikan sebab ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, dan segala hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyebabkan kita selamat dunia, selamat akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Karena ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullun muyassarun lima khuliqalah." Kullun muyassarun, setiap sesuatu itu muyassar, dimudahkan, lima khuliqalah, bagi sesuatu nang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, bila kita ini kan muyassar, muyassar itu dimudahkan atas jalan ciptaannya. Kita ini dahulu sudah batanda tangannya kita wahini, sudah ditok oleh Allah Ta'ala razaki seapa, umur seapa, apakah dia beruntung atau kada, ini sudah diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu ujar ulama, kayapa kita mengetahui apakah kita ini orang beruntung kah atau kada kah? Jadi ujar Nabi, "Kullun muyassarun lima khuliqalah." Setiap sesuatu itu dimudahkan atas asal ciptaannya. Kalau kita memang dasar ciptaan kita ini beruntung, termasuk orang nang selamat di akhirat, di dunia selamat, akhirat selamat, berarti kita dimudahkan Tuhan tuh melaksanakan apa nang disuruh Allah. Mudah sembahyang berjamaah, mudah kita bersedekah, mudah menuntut ilmu. Pokoknya nang baik-baik itu mudah, dimudahkan Tuhan. Berarti orang ini dasar beruntung. Tapi kalau Allah Ta'ala hendak menjadikan kita orang nang calaka, mudah jua urusan dosa. Mencuntan hayam kada suah tatangkap lagi. Menjablay kada suah disariki bini lagi. Pokoknya lancar tarus urusan nang kiri ni, lancar tarus. Dasar dimudahkan Tuhan. Nah, berarti urang ni alamatnya celaka di akhirat. Nah, jadi bila kita ini sembahyang, alhamdulillah, berjamaah, alhamdulillah, hati ini tabuka aja tarus handak berbuat baik, itu mudah-mudahan menandaakan selamat dunia, selamat akhir, termasuk orang nang beruntung kita, mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian kita menyambung pelajaran kita dan menyebutkan oleh Imamul Ghazali di dalam kitab Minhajul Abidin. Ini karangan Imam Ghazali nang terakhir. Ujar sidin, hendaklah engkau tanamkan di dalam hati engkau bahwa sesuatu yang Allah putuskan dan yang berlaku bagi engkau adalah sesuatu yang paling sesuai dan paling aslah yang ditakdirkan Allah kepada engkau. Hendaklah tanamkan, andak di dalam hati kita nih, ujar Imam Ghazali, bahwa apa haja kaputusan Allah, apa haja nang Allah berlakukan lawan kita, itu sudah sesuai dan paling aslah. Paling aslah itu kita paling pas sudah, paling cocok sudah. Sekalipun ilmu engkau tiada sampai mengetahui caranya dan rahasianya. Sekalipun kita ini kada sampai, napa maksud Tuhan kaya ini? Maka aku sudah sembahyang, maka aku sudah ke mana-mana, anu, berjalan tulak saruanan, ya kah? Bila ada urang saruanan umpat, bila ada kuitan mambawa umpat, jaka bahasa Banjarnya tu badadai haja sudah tu di mana-mana sudah. Kada beisi laki jua masih, kada payu-payu jua masih. Padahal umur kakawanan kawinan sudah, padahal aku bausaha sudah, padahal ini, padahal ini, padahal ini. Nah, itu kan sesuatu nang sudah diberlakukan Allah sudah. Jadi bausaha sudah, ya kalau bahasa kitanya tu. Napa nang disuruh sudah, baca Waqiah jurang saban subuh sudah, tapi duit bilang kada tapi lancar aja. Urusan bilang biasa aja. Nah, yakinakan, tanamkan, jar Imam Ghazali, di hati kita nih, bahwa napa haja nang diputuskan Tuhan itu sudah sesuai, sudah pas lawan kita. Dan paling aslah, paling aslah tu jar kita nang terbaik di antara yang terbaik. Nah, rabah bakandaraan misalnya di Gambut, handak ka Banjar. Nah, badarahan muha, ya Allah, gigi sabilah pacul. Napa aku nang kaini, padahal aku sudah babismillah, sudah basadakah, jar guru, sadakah tu manulak bala, sudah ai, sudah napa kaini. Nah, jadi jar Tuhan, padahal catatan ikam ni mati han, tahu lah. Tapi masih bagus lagi ikam salamat. Masih banyak lagi nang kebaikan-kebaikan nang Allah andak di situ tuh. Cuma kita kadang-kadang ilmu kita kada sampai gitu ya sudah. Ilmu kita sebatas langit haja, kada kawa manambus langit ke atas tuh, kada kawa. Langit kedua kada tahu, langit pertama sabatas di sini pang sudah. Rahasianya apa kada tahu kita. Nah, jadi tetap kita yakin ini adalah keputusan Tuhan nang aslah. Ini nang terbaik sudah. Kaina ada aja kena dibuka Tuhan. Kan? Kadang-kadang orang tuh lah manangis imbah nang malamar sakalinya diambil urang. Aku ja sudah manjanjii mulai kelas sanawiyah, aku janjii pulsa habis, kuota habis, batalipunan tiap malam, malajari tahajud, malajari sembahyang, ding sembahyang ding ai, jam 2 bagus badoa ja han. Batalipunan, bapacaran kisahnya nih, bapahala tu lah. Ayo, kira-kira bapahala lah mun kita nih manggarak urang nang kekasih kita nang belum halal lagi nih, jam 2 ding ai. Tahajud yo. Oi, kaka hanyar sembahyang dua rakaat nah. Allah. Jadi jar nang biniannya, makasih ka ai ulun bangun nah. Allah Akbar. Satahunan sembahyang tahajud haja digarak oleh si lalakiannya tadi itu. Berdoalah sama-sama mudahan kita jodoh ja. Sakalinya jar kuitannya tuh nak ai ada. Abah sudah manuakan ikam sudah. Bus Getah. Bus Getah kawan abah. Anaknya tuh ada dahulu. Ndah bah, ulun bah sudah beisi. Nang kaya apa garang ikam maharapakan? Nang datang ka rumah nang mesin motor nang anu Pushwan ZR tuh kah? Ini ba Alphard tahu lah nang datang. Sakalinya kalah saingan. Menangis 2 bulan. Menangis kada keluar rumah. Nah, memang asal kita, aku maka sudah ini, sudah berdoa, sudah ini, sudah ini, sudah ini. Hadangi ja keputusan Tuhan nih, sudah dikatakan jodoh tuh lain urusan kita. Razaki itu urusan Allah. Nya ampat ja nang ditakdirkan tuh, razaki, apalagi jodoh, umur, lawan kita nih beuntung kah? Umur tuh ya kematian. Kita nih beuntung kah, ahli surga kah, ahli neraka kah? Ini nah ampat macam nih sudah diketok oleh Allah. Tok, tok, tok. Umur, ya kematian rezeki ai. Kematian, tempatnya di mana, umur berapa tuh sudah, set, dicoret sudah. Razaki kita seapa udah dicoret Tuhan sudah. Dan kita akur di Lauhil Mahfuz, di alam azali kita, ikam ya Tuhan siap lah umur 60 lah. Siap. Nah, 60 lah. Nah, rajakimu kaina saban hari tu ikam ada umur 15 tahun ka bawah tu ikam sakit. Nah, umur 20 ikam kena badagang kena, umur 25 kena ikam kawin kena, umur anu ikam nyaman, beisi mobil, beisi ini, siap lah. Nggih, siap Tuhan ai. Udah kita, ya nang kita wahini nih kita menjalaninya nih. Jodoh ikam kena orang Nagara. Lain orang Nagara ini, orang Nagara di Kandangan. Nah, bahuma aja, siap lah. Siap. Udah, pasti orang Nagara bininya tuh. Napa lagi? Nah, bauntung ikam ahli surga. Ikam ahli neraka. Siap. Udah, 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 itu sudah dah. Nah, jadi apa tadi? Jodoh segala macam-macam tuh. Napa aku nang kaini ja, melihat bini kawan, uma titik liur. Melihat bini saurang, titik banyu mata. Jangan tapi macam-macam lagi sudah. Itu pang pun kita sudah. Itu pang sudah ja anu, artinya nang sudah ditakdirakan Allah dan itu nang terbaik. Pian babini ja lawan nang pina titik liur tadi itu nah. Belum tantu lawan kita inya bagus. Sekalinya uma parajuan urangnya, panyinggungan, pupur kada mayu 500 seminggu. Bilang salawar handap lagi, makan di warung kada kawa lagi sudah, muyak banar, bungul banar biniku ni jar, haran duit jar. Han. Dahulu mamuji-muji. Dahulu mamuji-muji banar, imbah sudah satahun, 2 tahun, bakurus, bakurus, mati di rumah jua ai. Pamunang nah, mangancang tarus. Untung banar ikam tuli babini si anu tuli jar, bungas banar bini ikam. Napa untung jar. Nah, nah, gigiku pacul tahu lah, tamparnya jar. Ha, misalnya tu napa kah? Jadi kira jangan kita urang nang pina ini tuh, wah, takdir kita ya ini pang sudah. Ya ampun kita tuh pang sudah. Dan itu sudah paling terbaik menurut ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya kita artinya kada tahu rahasia-rahasia Tuhan tuh apa. Imbah sudah kita jalani, oh, jakanya aku itu semalam, bah, untung ini. Jakanya aku sekolah di anu, bah, jakanya apakah? Jakanya aku semalam badiam di Cianjur, gugur am sudah. Untung badiam di Banjar misalnya. Nah, macam-macam ai. Jadi itu semuanya, nah, urang nang kana bala, kana musibah pang, itu pun sudah cocok sudah. Sudah sesuai lawan nang diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahasia ampun Allah Ta'ala. Kada semua rahasia Tuhan disampaiakan lawan kita. Ada nang kita seumur hidup kada tahu rahasia kita nih. Bebini nang pertama bakalahi, ampihan. Imbah itu kada lawas bebini pulang, ampihan pulang. Jadi jodoh ulun nang mana guru jar? Kada tahu jar guru, aku gin kada tahu jua. Rasakan sampai meninggal dunia, kada tahu kita nih rahasianya. Nah, itu berarti Tuhan kada menyampaiakan rahasianya. Tapi kadang-kadang ada kita tuh, untung ini, jakanya itu semalam ini, ya itu berarti dihabari Tuhan sedikit-sedikit kayak itu nah. Sekalipun ilmu engkau tiada sampai mengetahui caranya dan rahasianya. Kada tahu caranya kita nih menyelesaiakan nih, kada tahu. Pokoknya tiba-tiba ini nang terjadi, ya sudah. Diam aja lagi. Dan engkau kata, wahai nafsuku. Nih, pandiri jar sidin, jar Imam Ghazali, pandiri diri kita, hati kita, nafsu kita nih. Hai nafsuku, bermula yang ditakdirkan itu pasti terjadi. Maka tiada faedahnya di dalam kemurkaan dan bingung pada semua perbuatan Allah kepada engkau. Pandiri jar sidin, bila nang diputuskan Tuhan pasti terjadi. Buat apa? Apa faedahnya di dalam kemurkaan? Buat apa aku bamamai-mamai? Buat apa aku basa banyak menggerunum-gerunum ini, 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 ini? Apa nang jar Allah pasti terjadi. Kalau dengan kita bamamai itu kada terjadi, kada. Kalau misalnya kita nang kita halang-halangi, kada jua. Ampun Tuhan tetap berlaku. Kalau sudah jalurnya dasar, apa istilahnya kita tuh lah, sudah sampai ke sini berlaku, kayak apa aja kita mahalang-halangi kada kawa, pasti terjadi sudah. Pasti sudah. Nah, buat apa jar sidin? Pandiri nafsu kita, pandiri hati kita. Buat apa aku basarik-sarik? Buat apa aku murka dan bingung pada semua perbuatan Allah? Maka tiada jalan bagi murka kepada Allah. Kenapa ya? Karena kita ini hamba Allah. Karena sudah ditakdirkan Allah. Cuma kita diberi Tuhan usaha. Napa usaha kita ya? Pertama, baamal nang baik-baik. Barang siapa membaca ini, maka ini ya, gawi. Barang siapa napa lagi, misalnya membaca Allahu la, ayat kursi imbah sembahyang, maka ujar Nabi kita tidak ada yang menghalang antaranya dan surga kecuali mati. Mudah-mudahan mau surga. Nah, ya lah, bila bersedekah jar Nabi menolak bala, dah coba bersedekah. Tapi kalau memang dasar takdirnya kita kena bencana, biar imbah menyumbang gugur urangnya, imbah menyumbang rabah. Kenapa ya? Dasar curitannya sudah. Tapi rugilah bersedekah tuh lah. Kada rugi. Berarti diganti Tuhan lain itu. Bisa kita di akhirat kena dapat surga nang paling tinggi. Kenapa ya? Karena manfaat sedekah ini kada hilang dengan sebab kita kena bala tadi itu. Nah, apalagi misalnya sembahyang duha, ya kalau supaya beduit. Sudah jua guru sembahyang duha, ulun sudah, berarti takdir kita dasar kaitu sudah. Tapi rugi lah sembahyang duha lah. Berarti di akhirat kita sugih kaina. Berarti di akhirat kita mauntungnya. Tuh, jar Tuhan, rumah orang khusus sembahyang duha, masuk jalan sebelah sana, tuh rumah orang sembahyang duha. Nah, siapa Tuhan? Ngaran ulun ada tabuat lah dalam bubuhan catatan orang sembahyang duha? Ada, jar Tuhan, ngaran ikam nah. Alhamdulillah, jar. Aku bahari ja mudahan sugih, sakalinya kada sugih-sugih, sakalinya di sana paling sugih. Kadada nang ruginya kita baamal itu. Nah, jadi diberi Tuhan kesempatan berdoa, berikhtiar. Cuma ikhtiar kita ini, ujar dalam ilmu tauhid, kada memberi bekas. Paham lah kada memberi bekas lah? Kada ada kesannya bagi Allah Ta'ala. Nah, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala ini beisi sifat jaiz. Kalau dalam tauhid, jaiz itu bahasa kitanya, bahasa Arabnya fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Memperbuat segala yang mungkin atau meninggalkannya. Selama itu mungkin terjadi, bisa haja Tuhan gawi. Kalau bahasa kitanya, jaiz itu tasarahku, jar Tuhan. Jadi Tuhan tuh ada beisi sifat tasarah. Tasarah, misalnya umur kita 40 tahun menurut catatannya. Lalu kita baamal, berdoa, "Ya Allah, panjang umur ulun, ya Allah, ulun handak umur nang kaya arwah kai ulun, kai ulun umurnya 105 tahun, ulun handak nang kaya itu jua." Padahal catatan kita, bisa lah Allah maubah gitu lah? Bisa. Karena ya jua tadi, Tuhan beisi sifat jaiz. Jaiz itu tasarah bahasa Banjarnya. Sakahandak wae jar Tuhan. Janganlah, nah, sakahandak tuh ada sifat Tuhan. Kalau sakahandak kita, jar Tuhan kada, tetap kada berlaku. Makanya perbuatan kita ini, gawian kita tuh kada ada kesannya di hadapan Allah. Tapi mun Tuhan sayang, ya kan, dikabulakan Tuhan. Mun Tuhan kada, kada apa-apa ai. Cuma kita berusaha dahulu. Ya kan, cuma biasanya dalam Quran apa ya? "Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah." Bila kita beramal walaupun sebiji zarrah, kelihatan hasil. Artinya insya Allah Tuhan kada menyia-nyiakan gawian kita tuh. Nah, kada menyia-nyiakan. Tapi munnya kada dibalas dalam dunia, berarti di akhirat tuh. Apakah engkau sudah berkata, ujar Imam Ghazali, "Raditu billahi rabba"? Kan sudah ikam berucap sudah, "Raditu billahi rabba." Aku ridha dengan Tuhan Allah itu sebagai Tuhanku. Kita sudah berislam, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mulai lagi halus kita berislam sudah. Aku bersaksi bahwasanya tiada Tuhan melainkan Allah. Allah tu Tuhanku, sarah pian ai Tuhan ai. Pokoknya aku umpat pian. Nah, kaya itu. Kan sudah ja, ujar Imam Ghazali, baucap kita sih, kaya itu sudah. Maka bagaimana engkau tiada ridha dengan takdir yang ditakdirkan kepada engkau? Kalau ikam sudah jadi siap batuhan Allah, berarti ikam siap diatur Tuhan. Dan Allah, ujar Imam Ghazali, baisi kahandak. Dan kahandak Allah tu pasti berlaku. Kita kadada paidahnya garunum, garunum, garunum tu kada jua. Makanya jar ulun nah, bahari tu ulun kita kisahakan pulang, napa ngarannya tu? Ya jar ulun rabah saparanakan, bincul kapala anak nang kaya hintalu puyuh di sini, kuku bini pacul, ulun awak sakit. Nih guru urangnya, guru, nih urangnya nang anu, nang kada bahati-hati guru ai bakandaraan. Nih guru urangnya ja, nah kunci kandaraannya. Dalam hatiku nih, jarku, mun aku bamamai, pertama katahuan, ah, guru gin kada sabar jua. Dulu urang banyak malihatakan, pasti urang dukung ulun sudah, cuma urang tahu, sidin gin bamamai jua semalam, jangan. Satu. Yang kedua, Tuhan sarik. Jar Tuhan, hanyar rabah, hanyar bincul sadikit, udah abut. Padahal kita urang beilmu. Nah, nang katiga jar di hati nih, amun aku bamamai kira-kira bincul anakku tu langsung kimpis lah? Kada aja jua. Ikam kada hati-hati kah, ikam urang baingat-ingat bajalan ni, nah, ni aku bariting sudah manyubarang sudah. Lihatakan, sakalinya bakimpis, bakimpis. Ulun mamai urang tu. Tapi kira-kira bakimpis lah bincul tadi bamamai lah? Kada. Ampunku berlaku jar Tuhan, ikam bamamai napa haja tatap bincul. Imbah itu nang kadua, kuku biniku jarku kira-kira tasambung lah nang pacul tu nah, ribitnya. Aduh, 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 jar. Kira-kira mun aku mamai tasambung lah? Amun tasambung ku mamai ngini. Sakalinya kada tasambung jua. Iya lah, dah jadi bini. Napanya dibiarakan di sini lalu ja. Minta duit 50.000 barang gasan beurut jar. Nah, jadi jalur ada 50.000 tuh gasan beurut. Alhamdulillah. Nah, dah cok ida ikam sekolah, kenapa maka belaju? Ulun, Pak Ayah, tadudi, Pak, talambat jam 8 sudah. Ini di SMP 14 ini. Udah, ini cok, nah, tulak dah. Kada apa lah pian guru lah. Nggih, kada apa-apa aja, walaupun tingkah sedikit. Kada apa-apa ya itu ya Allah. Be urang nang rabah nang takapit di mana-mana tuh pang makinnya lagi. Pinggir, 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 pinggir. Ya kada talindung-talindung berataan. Pian siapa keluarganya? Hanya sapi nang mati. Jika ada sekolah misalnya urang nang rabah rajin atau wah, macam-macam aja. Kita alhamdulillah hanya bincul aja, anak aja. Bah, diubati lawan rambut ya lah, nini-nini nah. Bacakan salawat, alhamdulillah hilang. Nah, jar Tuhan, sabar ikam. Kira-kira kayak itu tuh ya Allah. Berarti lulus kita ujian. Apakah lulus ujian tuh anu lulus? Ampih kena uji. Kelas 2 lain pulang kena. Kelas 3 lain pulang kena. Nah, jadi ujian terakhir tuh ya sakaratul maut. Nah, itu aja sudah. Mun kita sudah mati, ampih dapat ujian sudah. Nah, jadi kayak apa kita menghadapi nang kayak itu tuh ya sudah. Udah, kita sudah berucap lawan Tuhan sudah. Aku ridho ba Tuhan pian ya Allah. Nah, sedangkan qada dan qadar itu adalah perkara hak Allah. Artinya hak patinku jar Tuhan. Aku sebagai Tuhan, terserahku kayak itu. Sebagai Tuhan engkau, maka hendaklah engkau ridha dengan segala keputusannya. Nah, cuma ya ulun maamalkan bab ridha nih, pandirnya aja pang harat nih, jar guru rajin tuh nih. Nah, mun kita nang behujung terus bejualan, harinya bagus, nah alhamdulillah guru ai ulun cair, ya ulun tanah ulun payu guru ai, alhamdulillah ini nyaman ai, lancar terus. Nah, tapi itu ridha lagi, ridha jua dan bersyukur. Tapi ada kadang-kadang tuh nang kaya jar ulun nang di Cianjur situ tuh nah. Kaya apa ridha urang? Rumah habis, keluarga habis, lawan rumah-rumahnya masuk ke dalam tanah. Brok, ya. Nang tatinggal anak sekolah SD lagi, habis rumah kuitan kada kawa dibongkar lagi, bekubur situ pang sudah. Kaya apa kita memasang hati di situ nah. Hah? Iyalah, nah jadi pokoknya ridha itu jar ulama semalam bukan kada sakit hati kada. Kalau kami misalnya gugur karena musibah anak mana siapakah, alhamdulillah ya, masya Allah, aku ridha ya Allah, aku ridha. Itu kada kayak itu. Ridha tuh sakit hati jua, cuma kada menyalahkan lawan Allah. Nah, ridha ngarannya artinya ini sudah keputusan pian ya Allah, sudah, sudah. Ini pian ini pang sudah, artinya terserah pian aja. Nangis ai jua ha, nang ngaran musibah, ngaran hilang misalnya kendaraan, hilang anu banih saburungan katamu urang, sadih ai jua ha. Nah, cuma ingatakan ini Allah nang malakuakan tu Allah barataan. Kadada yang lain. Berarti Tuhan ada tu nang diambil Tuhan. Berarti ada tu kahandak Tuhan nang paling bagus lawan kita tadi tu. Nah, kawalah kita mambulikakan husnuzan tadi tu nah lawan kahandak Allah tu nah. Nah, jadi jangan pada aku sudah sembahyang ya Allah, ulun puasa sudah, ulun apa salah ulun ya Allah, kenapa ulun kayak ini? Nah, itu kada boleh kita menyalahkan. Itu kan Tuhan aku ada. Kusiapakan pahala gasan ikam sudah. Kusiapakan gantiannya lawan ikam sudah. Bila situ ridha, aku ridha. Aku ridha ikam jadi hambaku. Maka bila Allah ridha jadi hamba, buat Tuhan dalam surga. Aku kada ridha ya Tuhan lawan ikam. Selesai kita sudah. Nah, ya tadi, tapi kita ini berdoa ya mudahan nang ditakdirakan Tuhan ini nang nyaman-nyaman tarus. Banyak nyamannya jua pang kita nih pas sakitnya ya Allah. Ya ada kadang-kadang dibunguli urang, banyak saurang jua bunguli urang misalnya. Dibunguli urang sakali, tapi alhamdulillah sakali aja, ada nang 10 kali. Nah, jadi syukuri banar lawan Allah Ta'ala tuh. Nah, cuma ya jar guru rajin tuh lah, di guru kami tuh, bila kita nih handak Tuhan memberlakukan takdir baik lawan kita, kita baik-baik lawan Tuhan. Sembahyang jangan tertinggal. Puasa Ramadan bujur-bujur. Kada karasan puasaan pulang leh jar. Rokok-rokok am sorang jar. Kaya apa kita? Ketika urang azan takajut. Nah, azan pulang leh kada karasan apa azan jar. Cakanya sembahyang ni dua kali asa kali ya. Aku jar Tuhan lima kali itu syukur am sudah ikam sudah. Tapi ya tadi Bila kita nih handak diberlakukan Allah nang nyaman-nyaman. Seandainya sakit jua, sadikit aja. Itu jar Guru Rajin tu, maasi lawan Tuhan. Jaka kita bakaluarga, ya kan, bujur-bujur babini, baanak, bujur-bujur lawan bini, bini bujur-bujur lawan laki, laksanakan kewajiban-kewajiban, laksanakan nang bujur-bujur pang baniat. Aku ni, kita misalnya bila bemasak, wah, abahnya nyaman lah, rasai pang. Bila kada nyaman, mantiplak di jendela, nyaman aja. Ikhlas, ikhlas sudah. Ikhlas aja begawi itu nah. Hah? Jadi bila ada duit, gawian misalnya beusaha, ada duit, jadi jar bini, ya makanan bakso ya kita nak ka Martapuraan nah. Mun ada duit, ayo. Ini mamalar-malar, kada hakun kaluar duit lalu, nah diandak di pelapon sabuting, disumpani di atas nang sulapit-sulapit kipas angin ada. Dalam dompet 2000 aja. Malar aja nang bini, gasan siapa pian bacari itu? Gasan di kambang ya, napa duit kada tapi kelihatan ini aja. Ikam habis tarus duit ini aja. Ya memang kita tuh begawi itu gasan anak bini jua ya. Nah, gawi. Munnya kadada bapadah kadada. Mun ulun di rumah tuh lah dompet ini bahantang-hantang ya. Entahlah aja. Iya, munnya mun pina sadikitannya kada minta jua inya. Mun pina salambarannya kada purun maambil jua ya kalu. Mun maambil jua talalu ngarannya. Nah, jadi artinya itu kita bausaha handak baik, ya Allah, ulun sudah bertanggung jawab, ulun sudah nyakolahakan anak, ulun, nah, jadi gitu, nah, bagus. Jadi kita tuh ditakdirakan Tuhan nang nyaman-nyaman aja. Amun inya ditakdirakan Tuhan nang sakit jua, itu ujian aja tuh. Dan kada lawas tuh pasti selesai ujiannya. Kada berkepanjangan nang kaya itu nah. Kan? Nya ada urang berkepanjangan tuh ada jua, kada suah parasaan tuh kada suah nyaman pang. Ulun ni guru kada suah anu, kada suah nyaman lagi han malihat urang ini kakawanan sugihan sudah, abahnya ni han begawi jua han bangkrut, bausaha dibunguli urang, kayapa nang kaya ini aja. Jar laki pian sembahyang lah, ya am han ngintu pang nya masalahnya. Kada suah sembahyang lagi jar laki ulun aja. Bagawi tarus. Nah, itu pang jaku salahnya tu nah. Coba sembahyang. Pian rajin yasinan, saninan, kamisan, jumatanan, sabtuan. Ya Allah, baca yasin tarus, tapi laki kada sembahyang. Bagawi tarus. Kada tahu di nang burit kapala. Kada tahu di azan. Nah, jumatan dikira sembahyangan, soalnya kada barukuan wara. Jaka sembahyang jumatan satumat, begawi di higa masigit. Kaya apa sembahyang? Kan talalu nang itu ngarannya. Yang tersinggung lah. Begawi di higa masigit tapi kada sembahyang Jumat. Baruku aja nah. Anu apa ya, bisa maaf maaf lah jadi tukang misalnya nang digawi ini rumahnya parak masigit, turun ha satumat bahyang buat tapih. Nah, basembahyang gawi pulang ini kada pahadangan sembahyang tu istirahat, dikira sembahyang kada, barukuan wara ai. Guru lalu, guru aja, astagfirullah, coba tadi dirawa ngalih ya kalahan. Misalnya tu nang kaya itu teh, misalnya tu. Jadi lalu barakah tu kada dibari Tuhan. Coba maasi-asi. Insya Allah kita mun ada bencana jua, mun ada bala jua, sakadarnya aja Tuhan memberi, sakadar kemampuan aja. Tapi bila kita ini kada paasian, ya nang sawat nang tatangis dahulu, wadah kaluarga pada-pada kamana-mana, kayapa solusinya? Abah sudah lawan Allah, ya Allah, ja nah, iya tu ja Tuhan. Datangi aku, binimu, lakimu, nah, sembahyangan dua laki bini, sembahyang, hanya kada buduh ha pulang. Misalnya tu, nah, ya tu ja Tuhan balajar. Nah, amun kita maasi-asi ha, maasi-asi ha, kada bataha. Kan? Itu survei membuktikan, takuni ja pian urang-urang nang paasian tu, kana ujian jua, cuma kada lawas. Kana ujian jua, cuma sadikit. Tapi kalau kita kada paasian, macam-macam tu. Macam-macam ujian-ujian Allah Ta'ala tadi itu. Nah, kemudian, dan maka demikian pula apabila engkau tertimpa musibah dan terjadi bagi engkau apa, kebencian, dan terjadi bagi engkau kebencian, maksud kebencian itu nang kada kita katujui, dapat musibah atau dapat sesuatu nang kita benci. Ya, macam-macam ai, anak garing, mun kawa kada garing, urusan kada beres, itu kan nang kita benci ngaran. Kita ini handak beres-beres. Maka hendaklah engkau pelihara hati engkau ketika itu. Dan perhatikan hati engkau, jar Imam Ghazali, supaya tiada ada keluhan dan tiada zahir mengadu dan gelisah. Jadi jangan sampai kita tampakakan napa gelisah kita, keluhan kita, sampai-sampai kita ya bekisah-kisah lawan warga, kaya sakit banar tuh nah kita nih hidup, kaya kita nih ditimpa batu nang ganal di kapala kita. Ya kaya apa aku nih han, buhannya nah, tahu ja kaya apa nasibku nih ja. Nah kaya saurang tuh sakit tarus. Jangan sampai, ujar Imam Ghazali, kita tuh dinampakakan keluhan dan gelisah, lebih-lebih lagi ketika kejutan pertama. Nah ini nang ngalih tuh, habar nang pertama nih. Mudahan jangan ya, kita kada wini jua pang. Anu, laki pian, Bu ai, kecelakaan. Iya kah? Tampas piring langsung. Dalam film aja pang ngaji. Hah? Ya. Kan laki kaya nah, misalnya kada terima misalnya. Nah, jadi ketika itu baca langsung innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi. Nah, munnya kawan kaya itu luar biasa. Mun ulun bahari abah meninggal, kada apa-apa ai lagi halusnya, ya kalo, bah diumumakan urang. Telah berpulang ke rahmat Allah si anu bin si anu, abahnya anu, jar abah kita nih. Nah ingat ya sedih ai nang ngaran asa kada bakuitan lagi tuh han. Cuma ya imbah sudah dirasaakan, dirasaakan. Ya sedih. Sedih itu bukan kita sedih nang kada terima tuh kada. Asa nah anu tuh nah asa mah ya di kuitan. Jar kuitan kam sekolah Darussalam, kam sekolah ini, kam jangan anu ini ini. Nah imbah meninggal habis dah. Ya menyokong ini, humam nah. Kada sekolah lagi ya sudah, putus sabarataan nih. Oh ternyata kada, bahkan imbah kuitan kada itu Tuhan handak malajari kita mandiri, Tuhan handak malajari kita surangan gin kawa ikam. Nah, bila kaya itu tuh kadang-kadang kita kaya itu amun lagi ada abah, bah duit. Ada kai, kai, ya. Si anu kai mukul ulun. Mana ja kai urangnya, pak, nampak, numpes ja. Imbah sudah kada ada kai lagi, abah kada ada lagi, kaya apa saurang? Eh, ternyata kita bisa ai jua maurusi saurang ha. Kada perlu. Nah, mudah kaya itu tuh. Tuhan mandidik Nabi Muhammad nang kaya itu tuh. Abah, mama, paman, ya abah, paman, mama, kai meninggal. Selalu lawan empat urang ha pulang hidup pulang. Mudahnya nang kaya itu tuh han. Itu malajari, bukan Nabi kita tuh sengsara kada, cuma Tuhan malajari supaya jar Tuhan, aku ada aja. Aku ada aja kaya itu nah. Karena ketika itu nafsu engkau sangat cepat kepada apa? Kebiasaannya, oh ya. Karena nafsu engkau sangat cepat kepada kebiasaannya, yaitu mengeluh dan gelisah dan mencela. Karena ketika kita dapat ujian tuh nang sudah biasa nafsu nih apa ya? Mengeluh, mencela, gelisah. Aduh, kenapa kaya ini? Kenapa kaya ini? Nah, itu pasti sudah kebiasaan. Kawalah kita. Ini Allah nang maatur. Desa jalan ini sudah kaya ini sudah. Allah, nasib ulun dah, bismillah. Dah, yakin-yakin ini daripada Allah dan ini yang terbaik daripada Allah. Nah, kaya itu tuh nah. Nah, jadi ya tadi amun kita dapat nikmat, alhamdulillah guru ai, alhamdulillah ji ai, alhamdulillah nyaman. Tapi ketika kita dapat musibah tuh nah, ya apa? Nah. Ya tadi tuh pang mun kita kada beilmu, pian mun kada bisa pengajian kaya ini pala, kada bisa belajaran, dasar bujur betilanjang di jalan. Dasar bujur, apa aku sembahyang lagi? Apa aku berbuat kebajikan kadada jua hasilnya? Napa-napa sudah kuanuakan, kada mahargai Tuhan aja, kada tahu apa-apa lawan aku, kaya apa aku nang kaya ini nah, padahal sembahyang sudah, padahal napa nang kekuranganku. Ada urang nang beucap kaya itu tuh. Kenapa ya? Ya tadi tuh pang, kadada ilmunya tuh nah. Padahal jakanya beilmu tuh lah, jakanya belajar tuh, ini dari Allah dan ini akan memudahkan engkau. Ini hasilnya kena baik bagi engkau. Yakini ja, husnuzan haja lawan Tuhan. Bu, urang non muslim haja ganinya ya kalo. Urang non muslim tuh, inya bila inya nang kematian, inya baanu, bapak pergi ke dalam anu ja apa, marilah bapak berada dalam surga ja inya, padahal belum tentu surga lagi. Tapi inya manyambat nang mati itu surga sudah. Ada kita kada wani menyatakan urang surga, ada buhannya sudah dinyatakannya surga sudah. Bapak pergi ke apa? Pulang surga Allah inya nyambat lah mudahnya anunya tuh akhir-akhirnya tuh. Bapak dalam surga aja. Ada kita, abah ikam di mana tahu aja. Nah, abahku aja, apa handak surga kan sembahyang itu aja. Urang inya aja wani, husnuzannya lawan Tuhan tuh tinggi. Ya, nah, masa kita nang beiman, kita sembahyang, kita nang ini nih, amun ada musibah tuh Tuhan mencalakakan kita, kada. Urang sembahyang haja, baiknya. Urang kada sembahyang haja, Tuhan membaikiakan lawan inya. Tapi apalagi kita nang mudahnya tuh paasian haja tuh. Nah. Jar ulun bahari lagi belum kawin, anu, Rizika itulah. Aku nang kakawanan, si anu kawin tuh, si anu kawin sudah. Padahal sekolah kada inya, begawi kada, kawin ha. Dapat ha jodohnya. Masa ulun nang paasian, ulun nang rajin sekolah ini, kada dapat apa-apa lah. Ulun minta jua. Nah, kada lawas kawin jua. Jadi mudahnya tuh nang, apa ngarannya tuh lah, nang lain hanya diberi. Nah, nang lain diberi ya Allah. Kemudian nih lagi. Maka katakan kepada nafsu engkau, pandiri hatimu jar sidin. Wahai nafsu, ini sudah terjadi, maka tiada ada jalan untuk menolaknya. Dan sungguh Allah Ta'ala telah menolakkan dengan sesuatu yang lebih daripada ini. Nah, jadi kita nih bila dapat ujian tuh jar sidin, ingatakan, ini sudah terjadi, kada kawa ditulak-tulak. Tapi Allah sudah menolakkan nang lebih daripada ini. Artinya mungkin kita garing. Jaka kada garing tuh bisa parah daripada itu lagi. Kita rabah bakandaraan. Jakanya kada rabah, bisa rabah, bisa parah pada itu. Jadi kita husnuzanakan apa ya, Allah ini nang terbaik sudah. Kadang-kadang kita, anakku garing dulu aja. Anu, apa, bekisah kita lawan bini, bekisah lawan urang nih. Ma, anak ulun anu jua aja, setengah bulan garing. Anak ulun setengah bulan garing jar. Ma, ngalih banar kada taguring-guring, abahnya kada kangaruan bebacaan, ulun kaya taguring. Imbah kita bekisah nang kaya itu, sakalinya sidin tuh bekisah. Setengah bulan deh, ujar boleh inggih. Aku kam ja, lakiku garing, kada begawian. Aku ni semalam uma bebulan-bulan. Anakku tuh nang kadua-duanya, seorang seikung ja nang garing. Anakku jar sidin uma sabulan. Duit nih abahnya tajual kendaraan, beubat. Macam kita alhamdulillah. Kita beubat jua, cuma paracetamol, apalagi sirup, ada nang ini sawat tajual kendaraan. Meubati penyakitnya tadi itu. Alhamdulillah. Nah, hanyar kita bersyukur, hanyar ingat kita ringan. Dikira kita, kita mengisahkan tuh kita paling berat sudah. Imbah mendangar kisah urang, jar urang, aku 2 bulan garing, lakiku aku begawi, tajual kendaraan apa, meubati anakku tuh nak ke rumah sakit bolak-balik. Pian beubat napa? Alhamdulillah, ulun samalaman ja pang di rumah sakit, jar, opname satumat aja, 800 kah habis. Kan urang sawat tajual kendaraan, man 2 bulan garing. Alhamdulillah. Berarti kita itu nyaman lagi. Ada nang Allah tolak, ada nang Allah Ta'ala tolak, nang lebih daripada itu tuh. Nah, jadi alhamdulillah, ulun gini aja. Nah, kaya itu tuh nah. Cuma kita ketika kita nang merasa surangan tadi itu, merasa saurang ini penyakit paling ganal sudah. Padahal ada lagi nang ganal pada itu. Tapi sudah ditolak Tuhan. Ya Tuhan, ini jagan ikam. Ikam cukup ngini haja jagan kana. Handak ngini ikam kada sabar. Tapi ngintu jagan kita abut sudah. Nah, kepala nang pusing misalnya, nah rinyut-rinyut, nah tukarakan pang Mixadin, Bang, anu Mixagrip. Jadi jar anak, makan bah dulu. Kaina makan dulu nah, ubat abah nah pusing nah aja. Kaina makan dulu, suruh ka warung situ nah, jangan kita bilang nah baisi pak cangkir aja lagi sudah. Ada urang nah. Ya, han diam ha inya. Jadi kita tuh ya tadi, amun kita kada berhusnuzan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikira kita nang paling ganal. Padahal ditulak Tuhan nang ganal-ganalnya sudah. Karena macam-macam bala ada di dalam simpanannya itu sangat banyak. Karena macam-macam bala ada di dalam simpanan itu sangat banyak. Maksudnya Tuhan mauji kita ini macam-macam, ke ini, ke ini, ke ini, terserah Tuhan aja. Hah? Dan sesungguhnya ini akan berakhir dan tiada kekal. maka musibah itu seperti awan akan hilang dengan cepatnya. Maka engkau akan menemui nafsumu akan menerima yang ditakdirkan kepadanya. Jadi anggaplah ini nang kaya awan, setumat ai ampih. Kayanya menerima ai. Tapi kalau kita sudah geluh kesah, geluh kesah, nah, kaya apa, kaya apa, adanya ampih, napa kan sudah terjadi, nang kaya apa lagi aja. Oh, sabar, sabar, sabar aja, kena ada aja jalan keluarnya. Nyaman ai pander aja pulang kan. Kita sudah sabar dah. Bini kada panyabaran, ya ini maulah nang kada sabar jua tuh. Atau bini panyabaran, laki kada panyabaran, sama aja jua. Napakah ya Allah, nang kita tuh kadang-kadang tuh nang, ayo hamanya aja ndak dipikirakan nang kaya itu. Nyaman kada dipikirakan ja. Ulun tahu lah nang, weh, nang kisahnya. Padahal jangan sudah, hadapi aja dulu. Kaina hilang kaya. Nah, cuma kita nih ya tadi, amunnya kada beilmu, amun kada bisa kita mandangar nang kakaya ini nih lah. Ya tadi emosi, ismusi urang, emosi kada katangkisan lagi. Nah, padahal musibah nang diberi Tuhan tuh ringan ya dibanding nang lain-lain. Kemudian waqala Wahb bin Munabbih rahimahullahu ta'ala, kaina sambungannya pulang insyaallah. Nah, cuma kita ini memandirakan nang lah, memandirakan nih nyaman aja pang. Maamalakannya tuh nang ngalih ya Allah, maamalakan ridha lawan keputusan Tuhan tadi itu. Ya kita berdoa ya lawan Tuhan, makanya tadi tuh supaya kita nang jangan ngalih diuji Tuhan sampai tetangis, sampai kita sedih, sampai itu kita baik-baik lawan Tuhan. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, jangan tertinggal. Kemudian lawan bini, lawan anak, laki lawan bini, bini lawan anak, bujur-bujur kita. Amun kita kada bujur-bujur, ya kalau bebini, jangan nang abahnya, oh manya, mana nasi? Oh aku ha bemasak tarus ya. Bisa ya kalau bemasak, yang penting mana gara panci hawal tuh, rice cooker cucuk. Ya aku pembantu aja. Nah, mulai sudah nang laki, piktor, pikiran kotor. Oh, enggak, aku handak maanumi ai tidak jar. Marah aja. Dikira maanumi itu manguhupi, sakalinya dasar maanumi bujur. Nah, itu ngarannya ya tadi, gara-gara kita kada maasi lawan Tuhan, gara-gara kita kada bertanggung jawab macam-macam, lalu akhirnya napa ngarannya, diandaki Tuhan ujian, musibah. Bah sudah diujar mintuha, ujar nang kuitan, ikam jua pang jan, bemamai, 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 lakimu tu nah kemana-mana inya sudah wan gurunya bekisah ini, ikam ni nah, ya ama aja ulunnya sedih ai, dikira ulun ja anu aja sidin, nah macam-macam ai lagi sudah. Coba mah bujur-bujur laksanaakan apa nang disuruh. Laki nang kaya itu jua, anak kaya itu jua, kita datang bujur-bujur, insya Allah musibah tu kada datang nang gana-gana, nang kawa kita selesaikan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah kada bakalan mambarati kita kecuali nang kita kawa manyandang bala tadi itu. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah kita akan datang. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Barataan salamat dunia, salamat akhirat, dan mudah-mudahan kita diberikan kesehatan, diberikan panjang umur, komplit kita diberikan keamanan, ketentraman, keselamatan oleh Allah taala, dan mudah-mudahan kita husnul khatimah, berkumpul dengan aulia-aulia Allah, berkumpul dengan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam surganya nanti. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadikas shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Bal ya.